Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче 100 ҫул тултарать. Ҫак пулӑма халалласа артистсем Мускавра гастрольте пулчӗҫ. Таганка актерсен пӗрлӗхӗ ятлӑ театр виҫӗ каҫлӑх чӑваш артисчӗсемпе Мускаври ентешсене пӗтӗҫтерекен лапам пулса тӑчӗ. Чӑваш театрӗн пысӑк гастролӗ Владислав Николаев ҫырнӑ «Эс ман чунра» мюзиклпа вӗҫленнӗ. Режиссерӗ СССР халӑх артисчӗ Валерий Яковлев. Тӗлӗнмелле постановка, ҫынсемпе чӗрчунсен хирӗҫ тӑрӑвӗ, нумай юрӑ-ташӑ, илемлӗ тумтир пирки Мускавран Елизавета Зайцева корреспондент хыпарлать. Пӗлтерӗшлӗ ҫак пулӑм иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех вӑй илме пуҫланӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пуҫласа ҫӗршыв тӗп хулине 1974 ҫулта гастрольте пулнӑ. Ун хыҫҫӑн тата темиҫе те ҫитсе килнӗ театр Мускава. Мускаври чӑвашсем те хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Чӑвашла выляни, чӑвашла калаҫни вӗсене питӗ килӗшет. Вӗсем кунта чӑвашла калаҫнисене сахалтарах кураҫҫӗ. Чӑваш культурипе, чӑваш йӑлисемпе тепӗр хут паллашаҫҫӗ. Мускав сцени ҫинчи чӑваш сасси. Ҫакӑ хӑех пысӑк ҫитӗнӳ. Паянхи театр хӑйӗн тӑван халӑхӗн хуйхи-суйхипе пурӑнать. Несӗлӗмӗрсемпе ҫыхӑнтаракан вӑчӑрана тымара татмасть. Хальхи вӑхӑтри пурнӑҫа чӑваш мӗнлерех хаклать, йышӑнать. Ҫак ыйтусене хускатаҫҫӗ чӑваш драматургӗсен пьесисем тӑрӑх лартнӑ ӗҫсем. «Эс ман чунра» спектакльте куракан умне икӗ йӑх хирӗҫ тӑрӑвӗ тухса тӑрать. Сунарҫӑсемпе чӗрчунсем пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Кунта актерсен пӗр сӑнарпах тем тума та, калаҫма та, юрлама та, ташлама та, ҫав вӑхӑтрах тискер чӗрчунран этеме ҫаврӑнма та тивет. Саркаш кашкӑра вӑл ҫура чухне Михалыч сунарҫӑ тытнӑ, киле илсе таврӑннӑ. Лешӗ ирӗклӗхшӗн ӑнтӑлнӑ, вӑрмана тухса тарнӑ, кашкӑрсен кӗтӗвне лекнӗ. Унтан юратӑвне чиперпие тӗл пулать. Кӗтӳ пуҫӗ ватти вилнӗ хыҫҫӑн ушкӑна усал кӑмӑллӑ хаяр Пахмат ертсе пыма пуҫлать. Вӑл хушнипе кӗтӳ ял ҫыннисене тустарать, тытса ҫиет. Тарӑхнӑ ял-йыш сунарҫӑсем кашкӑрсене тӗп тума тӗв тытаҫҫӗ. Ҫапла майпа Саркаш та, Чиперпи те, Пахмат та вилеҫҫӗ. Михалыч сунарҫӑ тахҫанах хӑй тытнӑ, читлӗхре усранӑ кашкӑрӑн Саркашӑн виллине палласа илет. Темиҫе ҫул тунӑ йӑнӑшшӑн ӳкӗнет. Саркаш мӗншӗн пӑрахса тарнине ӑнлантӑм тинех. Чӗрчун пулса ҫуралнӑскер ирӗкрех пурӑнасшӑн пулчӗ вӑл. Эппин, унӑн ҫурисем ирӗкре пурӑнӗҫ. Эпир Мускавра пурӑнакан чӑвашсем чӑнахах та паян чӑн телейлӗ ҫынсем. Мӗншӗн тесессӗн Мускаври пысӑк Таганкӑра вырнаҫнӑ театра эпир паян виҫҫӗмӗш кун килетпӗр. Мӗнле-ха килес мар, мӗншӗн тесессӗн пӗрремӗш кунӗ театрӗ, пӗрремӗш кун иртнӗ театр питӗ кӑмӑла кайрӗ, иккӗмӗш татах та чаплӑ. Паянхи вара мюзикл, мӗнле калас, чӑн-чӑн чуна пырса тивет. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр эпир чӑваш пулсассӑн та, ӑҫта кайсассӑн та пирӗн чӑвашлӑха манас марччӗ. Кунта эпӗ хама килти пекех туйса илтӗм. Мана артистсем виленӗ питӗ, питӗ вӑйлӑ килӗшрӗ. Чӑваш чӗлхине, чӑваш чӗлхине илтес те килсе тӑчӗ. Мускавра чӑваш халӑхӗ пӗрле пуҫтарӑннишӗн эпӗ питӗ мухтанатӑп. Татах та тӗрлӗ мероприятисене вӗсем ҫав пек пуҫтарӑнса пӗрле пулса пӗрле пуласса шанатӑп. Мускавра ӗҫлени пирки кайса кураймастпӑр часто. Но кунта Мускава килни питӗ чаплӑ пире, савӑнтарать. Ҫынсем те пурте нумай та пухӑннӑ халӑх. Чӑваш сассишӗн тунсӑхланӑ йӑхташӑмӑрсем спектакль вӗҫленсен те килӗсене саланма васкамарӗҫ. Чылайччен тӑвӑллӑн алӑ ҫупрӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсен кӑмӑлне, юратӑвне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑн пек Мускав сцени ҫинче выляма ман валли питӗ пысӑк телей теме те пулать, питӗ пысӑк чыс, питӗ асамлӑ кунта. Ку, ку та, тя, таганка сцени сывлӑшӗ урӑхла, ҫыннисем урӑхла. Питӗ ӑшӑ кӑмӑллӑ пире йышӑнчӗҫ, питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ халь пин кӑмӑлсем вӗҫсе каймалла, питӗ лайӑх тавтапуҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.